Governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura selebra akordu servisu ho Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, hodi organiza eventu internasionál Jogu Desportivu CPLP tinan 2025 no Timor-Leste sai uma-na'in ba eventu refere. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, ba jornalista sira iha Lecidere, Dili, sesta-feira ne'e. Governante ne'e konsidera akordu ida-ne'e importante, BCTL sai patrosinadór ofisiál ba datoluk no platina ba 12º Jogu Desportivu CPLP tinan 2025, inklui Konferénsia Ministériu Desportu no Juventude CPLP no Fórum Juventude CPLP nian, ne'ebé sei realiza iha Dili husi loron 17 to'o loron 27 fulan Jullu tinan 2025. Aleinde ne'e, BCTL mós sei apoiu transporte, tula delegasaun ho atleta sira, nune'e mós sei prodús kamizola no uniforme ba komisaun organizadora, inklui halo publisidade, billboard no materiál audiovizuál sira ba eventu internasionál ne'e. Dia 30 de maio, ita asina akordu kooperasaun, akordu kooperasaun ne'e katak asinatura ba patrosinadór husi organizasoens privada ida tan, mai husi Banku Komérsiu Nasionál de Timor-Leste, BCTL, ne'ebé atu fó apoiu ba 12º Jogos Desportivas, ne'ebé sei akontese dia 17 de junho to'o dia 26 de julho de 2025. Asina protokolu de kooperasaun ida-ne'e, hanesan BCTL sei sai mós patrosinadór prinsipál ida ba iha 12º Jogos Desportivos CPLP. Hanesan ohin ha'u hatete katak apoiu ida ne'ebé ita koopera ho BCTL ne'e, ne'e hanesan meius ida ne'ebé atu apoiu di'ak liután ba ita-nia Estadu, ita-nia governu, hodi fó susesu ba jogu ne'e rasik. Ne'e mós atu hatudu ita-nia organizasoens privadu oinsá mak atu partilla, atu partisipa iha organizasoens ka ou atividades la'ós desportivas, atividades seluk tan ne'ebé sei akontese iha país CPLP sira, país ne'ebé ko'alia lian portugés. Tantu ba ida-ne'e, em nome do governo, agradese ba vontade ne'ebé mai husi BNCTL. Segundu, akordu patrosinadór ida-ne'e, BCTL sei fó apoiu másimu ba governu liuhusi komisaun organizadora, liuliu ba nesesidade sira ne'ebé governu presiza iha jogu ne'e rasik. Ida maka fasilita apoius ba transportes ne'ebé atu uza ba komisaun no mós ba delegasoens balu iha país CPLP sira ne'ebé mai ne'e. Segundu, BCTL mós sei fó apoiu másimu ba produsaun kamizolas ou uniforme ba komisaun organizadora durante períodu Jogos Desportivos CPLP. Terseiru, BNCTL mós sei apoiu ba publisidades ida ne'ebé relevante ou relasiona ho Jogos Desportivos ne'e rasik. La'ós de'it ba publisidades iha karáter uitoan, publisidades ida ne'ebé ita bele dehan baliho sira, inklui mós produsaun sira ne'ebé iha relasaun ho áudio ka audiovizuál sira. No mós sira seluk tan ne'ebé la sees husi apoiu másimu ba iha jogu desportivu ne'e rasik. Tantu ida-ne'e maka ha'u hakarak aproveita, i ha'u atu aproveita ho oportunidade sira-ne'e dehan katak apoiu ne'ebé BNCTL hatudu iha segundu désimu jogu desportivu ne'e, atu dehan ba ita hotu-hotu katak ita-nia instituisaun timoroan sira-nian, tantu privadu no instituisaun públiku, kuandu servisu hamutuk hanesan ne'e, ita sai forte liután iha aban-bainrua. Ida-ne'e mós loke posibilidades ba eventu sira seluk tan, ne'ebé ha'u sente katak BNCTL mós bele sai hanesan instituisaun atu partisipa hodi fó susesu ba kualkér atividade ne'ebé atu akontese iha ita-nia rai. Entaun, husi parte ha'u-nian mak ne'e de'it, ikus mai ha'u entrega fali ba iha Prezidente Ezekutivu BNCTL. Ikusliu, Ministru Nélio Isaac husu ba joven timoroan sira atu hamutuk hodi halo Jogu Desportivu CPLP tinan 2025 ne'e bele la'o ho di'ak no susesu liután. Reportajen Novai Magno, Joanico Colo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.